El primer meme de un gato en internet se atribuye generalmente a Oolong the Pancake Bunny, aunque este meme es técnicamente protagonizado por un conejo. Sin embargo, si nos enfocamos en memes de gatos, uno de los primeros y más icónicos es The Cat Who Wants Cheeseburger, que se volvió parte del sitio web I Can Has Cheeseburger lanzado en 2007. I Can Has Cheeseburger popularizó los lolcat, imágenes de gatos con subtítulos humorísticos en inglés mal escritos, y se convirtió en un pionero en la cultura de memes de gatos. Este formato con gatos y textos graciosos con errores gramaticales intencionados estableció las bases para la dominación de los memes centrados en gatos que continúan siendo populares en internet hoy en día.